Coming with you. Good afternoon, goeiedag. I hope that everybody is well today. Mandingandiphiki esizoqhuba ngesiXhosa ke mna. Molweni. Hayi andibuyi ke mna ndiyathetha. And ndinguKhayilethu. Inkaba yami iseCumakala. Ndingumqwathi uDikela uNoni uNtswayibane. Iinkomo zikaXesi bezikaJojo zikaMtshutshumba Gqazindlele Bhekubunguni. Ndiyanicela ke namhlanje isicelo sam sithi ukuba ndicela iindlebe zenu. Andizokuthatha ixesha elide. Kaloku ndiyabona ukuba hayi noko ilanga ligqatsa ubhobhoyi namhlanje. Sonke ke sifuna ukukhululeka silambile. Yabona xa uye emtshatweni kwaba bamhlophe okanye abanye bathi kwi-white wedding ufika nesipho sakho. Yabo? Ndikhumshe ndibakhumshele. So when we go to an event such as what we call a traditional Western wedding, you should always arrive with a gift, ne? Isipho. And irrespective of what you arrive with, you leave with nothing. Kodwa kwaXhosa ufika ungaphethanga. You arrive without anything but yourself. Ngaphandle kwesikhafuthina. Eh? Other than a container that you are going to get your takeaways in for when you go home. Ne? Wena uzosikelelwa ngabo bazoba nalo mcimbi ngaloo mini kuba uzohamba nenyama yakho nokutya kwakho. So you'll never leave empty-handed. Ndize nesikhafuthina sam namhlanje ke. Asiso sipho esi. Can I just see who was here last year? Okay. Last year ngoku bendilapha. I just need to make sure that andizoyiphinda laa nto bendithethe kulo nyaka phela andizoyiphinda kulo nyaka. Ne? Ndingumntu onenyani. I'm not going to repeat myself what I said last year. Kulo nyaka phela ndithethe ngale mithi yethu emitsha elapha phambi kwethu. Ne? Kubalulekile ukuba sibalungiselele umhlaba. Kaloku umthi awunowutsala uwukhulise ngokwakho. Funeka ubalungiselele umhlaba. Okay, so I'm not going to repeat the fact that we need to prepare the soil for our young trees here today. Into endizothetha ngayo yile. Ndinemimbuzo msinyane. Ubani igama lakho? Ayo. Ayo lo. Kukho ntoni apha? Ngaphakathi. Uyayazi? Ntoni? Akuyazi. Ngaqonda zisihlangu. Uthi zisihlangu ezilapha ngaphakathi. Ubani igama lakho? Yamkela. Yamkela yintoni le? Ibhokisi. Angiphinde. Khona umuntu ongutata apha. Tata. Somleqa hayi iza sondela. Yintoni le? Yintoni? Ibhokisi. Kukho ntoni ngaphakathi? Iteki. Okay, ibhokisi, kwiteki, kwizihlangu. So we've got different answers as to what this is, what's inside. Who am I going to ask? Okay, also. You sukhata chini. Yeah, inceka. What's inside here? A book. Okay, nanko omnye umuntu ocinga ngaphandle kwayo out the box ne uthi ba kukho incwadi apha. Okay. I like that. Inzima. Yasinda okanye ikhaphukhaphu. Yabona nina xa niyibonayo lento nizoqala nijonge izihlangu zam. Immediately when you see this you want to look at my feet.
unxibe ntoni? Adidas, Nike, Puma, ntoni? Nayibona loo nto? Kaloku nibona the box. So immediately when you see the box, you make an assumption about what I've got. Yabona, andifuni ukuba ngathi bandiyaniphoxa nina kaloku nibahle nonke namhlanje. So I don't want to offend anybody that has put in the effort and is looking beautiful today. Ibhokisi le. Yabona nazi ibhokisi zethu zilapha ngaphakathi. Phambi kwethu phofu. Balapha. Khanibajonge. Yabona le bhokisi ungayinxibisa ngeNike, ungayinxibisa ngePuma, ungayinxibisa ngeRedbird, ungayinxibisa ngantoni na. Ungababenzisa inwele, bachebe, thambise la lotion edurayo. So these young people, you can do whatever you wish with them. You can dress them up in whatever brand. You can cut their hair in whatever style. You can braid, and you can, whatever it is that you do to them, you can make them look beautiful. Use the most expensive lotion. And that's okay. That's okay. Even if it is something that you've bought on a loan. Sizobabona abantwana bakho, sithi yo bahle abantwana. And we will admire what they look like. Kodwa ke nansi ingxaki yokuqala, the first problem comes. Ndibuze umbuzo omnye namhlanje ngoku abantu bajikeleza bathi bapho tata. Ndanibuza ke bapho tata namhlanje. Ndanibuza. Bambala. So I asked a question just now. I asked for a father to come forward because I wanted a father's opinion. And we had difficulty finding where bapho tata. Ke ndinothulela iminqwazi, masibothulele. Awu balapha. Kodwa ngoxanduva bakho ba ube lapha wena ungutata. Ndithi komama ke, hey, nizizitena kule mizi sikha apha eMzantsi Africa. You are the bricks, the mothers of the bricks of the homes that we're building in this nation. But it shouldn't be just the mothers that are being the bricks. Belba ngotata, omama yila cement esifakayo tiba omama bayahlanganisa. Mandiphinde ke ndibuyele kule bhokisi. Mandiphinde ndibuyele kule bhokisi yam. Amazwi akho, izenzi zakho, ungumzali, zizo ezizongena kwezi bhokisi zilapha phakathi kwethu, phambi kwethu. It's the actions and the words of the parents that are sitting here that are going to be the ones that are going into the boxes that we're seeing sitting here in front of us. Inhloko zabo zibhokisi ezingenanto. Kodwa zibhokisi ezifuna ukufunxa ulwazi kwabazali, kootitshala, kuluntu lwabo. The responsibility is on us to ensure that we fill whatever is inside this box through the actions and our words, to ensure that the young people that we have influence over can continue to grow to their potential. One of the things that I fear the most yile yokuba inkokheli yethu hleli apha phambi kwethu. Unina, tata, umakhulu, utamkhulu needs to know that they need to take responsibility for la nkokheli yethu, for that leader that's sitting here in front of us. Ikamva ulazi kaloku wena. Naba bahleli apha phambi kwethu. You have got no idea what the future holds, but I'm leaving you responsible to look after my leader one day.
Asifuni ukuba abantwana bethu bajike ngenye imini bathi hayi umama wayendishiya ebusuku ndindedwa ke ngoku ekhaya, okanye utata wandibetha akhange anqandwe ke ngoku naye ngumama. Kodwa nantsi inkokheli yam. Ndinethemba uba siyayiva ke le yokuba le nebhokisi, ibhokisi qha le, zimpahla qha, ziinwele qha. Akundiboni nam le mpandla yam? Ndinestadium apha ngasemva, ndizikhele. Kodwa ubumna abuveli apha kwezi nwele endingenazo. Ubumna uvela apha ngaphakathi, uvela apha ngaphakathi kwentliziyo. Uthando, ububele. Kubalulekile ukuba thina singabantu, siluluntu lwalapha eMzantsi Afrika, apha eGroendal, siqinisekise ukuba ezi bhokisi ezi sizigcwalisa ngezonto ezintle ezifana nobubele nothando. Uthando nethemba. Ke ndizawukuthi kuni ke bazali, kubalulekile ukuba sincedisane nathi siluluntu. Isandla sihlambe esinye, asinozenzela ngokwethu, asinozenzela ngokwethu. Uhambo lwethu luxhomekeka nakoomelwane, nootitshala, nomfundisi lo obelapha namhlanje. Ke ndithi celani uncedo. Ukuba umntu uze kuwe wazocela uncedo, kubalulekile ukuba wena nawe ke ujike ubulele. The importance of us using our community and to help one another in our time of difficulty and in our time of weakness is so important. And I'm so grateful for those people that have come and that the businesses that have got involved in the community. And that is an enabler, but nikumbule, we must also remember that we must not just rely on that which is coming from outside of our communities. Kubalulekile ukuba nathi ke sincedisane. Yabona mna ndingutitshala, ndingumhlohlo wesiXhosa. Ukuba umntana oseklasini akavumi ukufunda amahlelo, lo mntana ke ngoku andinokwazi ukumfundisa nam. I cannot teach a child that is not willing to learn. Someone that is not willing to be helped cannot be helped. Kubalulekile ke ukuba sincedisane. Nibahle nonke namhlanje. Into endiyibonileyo namhlanje ndikhunjiswe ngecumakala le ndiphuma kuyo. Kaloku umXhosa uyawazi umcimbi. Yeyi, nicule kakuhle namhlanje. Nafudumeza inhliziyo yam. Kaloku nakule ndawo endihlala kuyo andikho sekhaya apha, andikho sekhaya, ngumzi. Xa ndize apha kwaXhosa ndiziva ukuba ndisekhaya. Ke ndiyabulela kuni nonke. Ndinethemba ukuba nizoqhuba nibe neChristmas emnandi. Abo bahamba ngemoto niqhube ngokhuseleko. Abo bahlalayo apha nisigcinele kakuhle ikapa lethu xa sigodukayo ke ngoku siye emakhayeni. Enkosi kakhulu, ndabulela ngexesha lenu namhlanje. Akho nto ke phakathi kule bhokisi, ne? Xhomekeke ukuba wena ufuna ufaka ntoni. Okay. Kulungile.